No, so banana seh every week one war go on, mi seh. But yuh hear di lady seh him gone already, so mi coulda, like, one lady seh she a go carry mi. Vanessa. So mi stop bother mi then and just stop weh calling you guys. Mi waan deh yah so wid unu, keep on inna mi brains, just easy now. Lend mi charger, man, mi go link mama. Let mi down. Him never did haffi, weh call it, put di clothes dem out a door. A style di likkle drunk a look. A style di likkle drunk a look. Yuh understand? Because mi did deh deh and mi seh, "Open mi door, mek mi get mi clothes." And di likkle bloodclaat dog shit put out mi clothes dem out a door. So a style di likkle dog shit a look, a so him full a hype. Memba mi tell yuh, that's why people can tell mi seh mi nuh fi trust him bout yah. Yuh see mi? Is a bwoy weh walk and look bloodclaat hype. Yeah. Right? So, mek mi just get mi things dem, 'cause mi nuh know weh him be or who him be. Take it for joke. Mi borrow yuh charger, mi a go down yah so, mi a get one car, mi waan go fi mi things dem. Ask your granddaughter, your